phakathi endlini kube into ezininzi ezibalulekileyo but bathembe like ndini kasizolahleka. Amen. Yabona wena into ezawuyenza laqinezela isithixo qha ubusuku nemini. Haleluya. Ndithi kuze umoya liqinezele ilitye, kuze ingqele liqinezele ilitye, kuze iflazi liqinezele ilitye, kudlula abantu bakhubele kulo liqinezele ilitye, kuze amalanga atshisayo liqinezele ilitye, kudlula amasela liqinezele ilitye bangaboni. Ngoba ilitye lithembakele. Haleluya. Mhlawumbi nxa usithatha ilitye siqinezele impumelo yethu ayinayo ndawo because ilitye litheni lithembakele. Kahle kahle ilitye sinagalo nguYesu. Uyekutheni uthembakele. Nokuthembela ke ethembakalele nathi masithembakala. Haleluya. Sifane njengaye ngoba yinteni uthembakele. Haleluya. Akafuni yena aqine ethembakele. Akafuni yasathembakale thina singathembakala. Akafuni ukumela yedwa thina singomeleli. Yathi so athi phezu kwelitye linguwe Petrose badlala nokuthela ko. Alinikwa kheli bana sixa sinabazana abanamntana bozo. Anophela mali kasinazala. Haleluya. Anokheke bana kasinazalane abangaqinanga abangomelelanga. Funeka abazalane benziwe lelizwe lethela ndani nokwazi sobeke. Funeka benziwe lelizwe linjengelo ukuze bathini bomelele. Xa ungenokwazi lokho ibanga sozibazi bonke nabamsi. Amen. Awungenokwazi ukukha ibandla likaYesu noYesu akanokwazi ukukhela owakho umzi. Amen. That means xa sinokwazi ukumelela ngomelela nezinto esizenzayo, kungomelela nento esiziphethayo, kungomelela nesizithandazelayo, kungomelela nezi zinto sizinqwenelayo. Mamela ndenze ubutsotsi pha endlini. Ndanikwa i-120 kodwa mina ngiqinisa iyadi pha eCovid ngenze isandla lithi iqine. Haleluya. Ngasebenza usuka ngo-9 babethu ukuthi andafika ngekhonde. Amen. Yaqoma okay njalo ngiyikile abantu bezembambile. Amen. Uthenze le into eyenzekayo sekasenza yakhe iqiniyana. Ngemuthi siyenza iqiniyana. Ngemuthi siyenza iqiniyana. Ndiyakhila ngale nto bakanani Yesu Kristu lithi. Soma safuneka ngene samanje kwesonto yakhanye. Safuneka lindimo zokuqinile yakhe. Yaqona hayi nemali ndibe ecaleni iqiniyana. Yaqiniyana nje mina yomelela ngondika. Haleluya. And I was in just something like that. Amen. I don't know my did. If it's not on my level, the event guys are like things up. And Mrs. Lee. Then I'm making that police or take a like. I'm saying, I'm saying, I didn't go to take something on my can and put it on. Get a man in the yard. Hallelujah. Amen. But hey, in the yard. Amen. Yakobo noma ngafika lobe imali oyibona uyalithela iqinile yakhe. Amen. Ibona lapha bezinqomo itheni iqinile yakhe. Amen. Amen. Hey go noma ngabuza xa ngifaka isabende. Hallelujah. Amen. Ngoba xa usenzile noYesu iyaqinile into basebenza. So zixelele inhliziyo yakho iyafana njengelitye. Mose iBhayibheli ayivuma ilizwe njengelitye yabo. Ayivumi because xa ungamamkela ngawufuneka uqinise. Xa usumamkele uqinise enze ungaphinde kungene enye into enhliziyweni yakho ungene uYesu yedwa. Amen. Yabona ungafaka uYesu qina inhliziyo yakho sengakazuya. Amen. But xa unofaka uYesu uphinde ngenze ithambo bakhona izokwazi ungena enye into. Amen. Ucelele ukuba hayi uYesu akaphendula. Uyicinga iminox ingenile kaloku. Uyithingela ngomso ingenile. Ude lo ophapha mekusumphula uthi ngathi ingenile. Amen. Kanti ke xa wokheko bakho edwaleni sawunye basi sikona ingoma ethola litwa waleni atali kunya asiso owakhe etwaleni Hallelujah. Amen. Ukhona uyiwacela ngomathi. Ileyo twala lami